Motha long live! YTF long live! TWF long live! Tiprasa ayuk lokthung! Bubagra long live! Long live! Long live! Tiprasa Accord sign dagi dagi to implement ma khinai! Ma khinai, ma khinai! Khiya khe choba cholinai! 125 amendment bill dagi dagi to implement ma khinai! Ma khinai, ma khinai! Khiya khe choba cholinai! Tiprasa Accord sign dagi dagi implement ma khinai! Ma khinai, ma khinai! Khiya khe choba cholinai! Bai, rang dagi dagi to ma banai! Khiya khe choba cholinai! Yang jonmoni rang dagi dagi to ma banai! Bubagra long live! Bubagra long live! Choba cholinai! Tiprasa Accord sign dagi long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Acha sir, tini nang bo program khe thio, bwsa jona borok rok no? Tini o chwng 1300 borok rok gathering ha, sudu Damsora block ni under o. Chini total North Tripura o pasta block, Damsora, Jampui, Dosda block, Laljuri block, akhe Panisagar block. Pasta block o chwng tini o North Tripura ni ongye chwng deputation rio. Ei jaga o duita major block Damsora bai Dosda o chwng major hisabe o chwng priority riye aboro duita jaga o chwng deputation riha. Tini o chwng ang rok at present o Damsora block o deputation rini phai tongo. Boro prai 1300 1400 borok gathering ha. Ebong tre pho phaima tongmani, are pho gari bara brano ripai maya mon bai aswk gathering khe maya, chini borok tre phano tongo, are pho tini o chwng success khe ma tongmo khe, tao chwng rally o no simaio je chini thansa ni khorang, chini bubagrani twi thwngma bai, bubagrani netritwo o chwng joto Tiprasa rok chini je accord, Tiprasa accord, ebong chini village council, akhe chini 125 bill amendment no twiye, tini o chwng block deputation rini thang tongo. Aboro chini important kau khe bose Tiprasa accord agreement wngha lai thangnai 5-6 mas ni swkango chini founder Bubagra bai akhe Tripura sorkar ebong Delhi sorkar tripartite agreement wngha. Agreement o bangma chini political right, socio economic development, economic empowerment, direct funding, land rights, land revenue, et cetera. Chini language, culture, tradition, chini identity rokha khenai baiye Maharaj Tiprasa Accord sign kha. Accord sign khemoni poro chwng Delhi sorkar no bono sani naio je chini message rini naio tini bo dharna ni hoiteo tini ni deputation ni maidhyome o chwng bono brano sirin chongo je Tiprasa rok eto bosor, dirgo bosor, 75 bosor chwng je chini hao chwng je susi dong tongmo, bonchi dong tongmo, aboni uporo chwngno surakshit khe twi sanai bai, secure khe twi sanai bai, chini identity, chini language, chini culture, chini tradition, sob kisu chwngno rokha khe nai bai, chini land, chini political power, chini financial autonomy, joto kisu chini je nangmo, abo dai implement khe nai bai, chwng sorkar no bono janaio. Akhe tre moha VC election ni koma o, VC election wngha 2016 o last VC election ni miyad paiha. Khe 2016 ni poro election wngya, village council election wngya wngmani karono tini o Tripura ADC area o onek chini central grant, state grant ebong state ni bibhinno facilities abo chwng somoi mote o implement khemaya ebong chini panchayat level o secretary, RPM, bibhinno officers, bibhinno matarok chini monitoring rokno disturbance khemani karono sothik bhabe implement wngya. Amo ero elected body chwng nango. Elected body chwng nango, aro bai election khenai nango. Ami Tiprasa chwng je ADC phaimon sio, chwng election khainani bagwi chwng state government no bar bar request kha. Ar phungya khe High Court o state versus ebong chini ADC abono chwng court o, court ni order mote bo December 24 boro election conduct khainma kau. Ang bai chwng sani naio state no pho, ebong central no pho, through governor wngye, bo dai phai phai election ni wngkha. Acha sir, tei keha abo khe chini sobche important, chini accord ni 50% abo kam nong tharai, abon bai pho chwng nango, abo joto indigenous Tripura, not only Tripura, all over India o, abo implement o hasi khe joto indigenous rok, brani kisu na kisu aboro rihe, mane, matang mainai, relief mainai. Tei keha confusion sir, tei keha. Tao je VC election khenima, bangma ada borok khe tong je team borok ta phainai rokno, brano khusi ya ye election khenai abo kisa clarify khe. Memorandum submit khe paiha, Election Commission ebong Tribal Affairs Department o, Director of Tribal Affairs no chwng chithi riha, je chini 13 location, specially chini Bru resettlement borokno inclusion khe no election ma khenai. Tao je election chwng je demand khemo election ma khenai mo bo brano inclusion kheno ma khenai. Tao state government ni upor totally depend, karon Election Commission ebong state government election jodi brang khe hingkhe to ADC ni to empowerment kroi. Abo abono jodi success khenai khe state government ni help nango ebong state government.